Belai kheno hambai, o jorao chini media takhukno chwngno jora rimani bagwi. Chwng tini tamni bagwi oro dol dol hai khaiwi oro chini Similongo chwng khum boknani ma phaikha hwnkhe jotono saimano 1996 o omo hai kotor kaisa chini bororok bini oporadh khaiwi je bwtharjakmani omo sara ta jagao no obo hai wngjak ebong wngjak phano omo hwnkhe belai kheno laikhukma tini chini thwi thanai bwtharjaknai rok ojotha hai bwtharjaknai takhuk song Niranjan tei chini Hiramoni song tei oro Sopon songno je hare borokno bwtharmani omo jotono saimano. Boni bagwi chwng sana naio obono kendro sorkar rokno next time rogo bini oporadh rok khai rogo obo hai rogo je bwtharjakma rokno omo rokno bondo ma khlainai. Ar chwng bini je bwtharjakmani no chwng protiti bosor bosor no chwng palito khai chwng bono khum, mampli o khum boklai tongo. Ebong bomani poripekkiti o tini kwbangma kokno tini sanani muchungo lukurokno. Chwng tini sudu o kutna hai jagao simi chini Niranjan song, Hiramoni song, Sopon song bwtharjakya. Obo hai dinni salao bibinno jagao bini oporadh khaiwi bwtharjakha. Kebo bwrwirok dorson gono dorson khaijakha, chwng aro no hoitoba chwng protibad maya. Tai chini bwsa, chini buma bwsa kak obo hai khe bo chwng a hai din salrogo chwng bwtharjakha. Boni bagwi obo hai din hai salrogo chwng tini muitu khai thango. Hai phano borok chwngno khibiwi thang phano borok chwngno tini chini logi o tongkho hwnwi chwng tini borokni mampli o chwng tini puila o chini Hiramoni ni Simlango chwng khumbar bokha, tei oro phai chwng tini bini or Simlango chwng tini khumbar bokha. Tini teibo kha dui phaio, mokolni muktwi chwng narwgwi maya, tini obo hai jora rogo chwng teibo sanani kwlaio. 2011 o chwng tini obo hai rokno chwng wngjakha, sudu sudu bini oporadh khai chwng norok sochajak baikha, bini oporadh khai chwng police TSR rok bai chwng omo bolongni borok rok hwnwi chwng bini oporadh khai bo bujagwi tojagwi tos nos khaijagwi chwng kebo jail rogo ma hapkha, kebo bujakha, keboni bujagwi bwtharjakmani mampli porjonto chwng phunukjakliya. Tini ei mampli kwthwi rokno chwng thangwi borokno thangwi phunukjakha hwnkhe omo chini borok khaiya, omo norok norok hai khaiwi se bwtharlaiwi norok obo hai khaiwi nai bahaini upre norok obo kok hamya silchawi sapai rok hwnwi chwng obo hai rok jora, a jora hai jora chwng obo hai rok mankha. Boni bagwi ang lukurokno tei kendro sorkarno obono koina muchungo je wngma tongwi thangkha, next time rok chwng obo bini oporadh hai rok khaiwi chwng jodi bwtharjakha hwnkhe chwngbo tai tola tongglak, chwngbo oboni bagwi chwngbo andolon khainai hinwi no chwng tini joto lukurokno ang muitu khaithung ebong pogwi thanani wngthung, chwng tai obo hai khaiwi bui bai bo chwng tai obo hai khe bini oporadh khe je bwtharjakmano hoite chwng mukti manani hwnkhe chwng thansani bisingo tonglaiwi chwng oborokno chwng andolonno chwng rokha khainani wngwi hinwi ang lukurokno koinani muchungo. Boni bagwino phaidi chwng bisi brum brumno chini o mampli rokno chwng muitu khaiwi chwng bisi brum brum khaino palito khailainai ebong khaibo tongo, next time bo chwng obo hai kheno khailainai. Boni bagwi lukurok jotono strongwi tongdi, chwng tai obo hai khe tai chwng ta ta bwtharjak bai situng, tai bwtharjakma phaisingbo jotono thansani mari khaiwi chwng obo andolon bwskango khailainai hinwi ang kendro sorkarno obono ani onurodh khaio ang. Hambai.